kuna nagu vist mainisin ka, et tegemist on siis ainult puhtalt selle ürituse silu loomisega, siis kas tegemist oli ainult inimesega, kes kõik asja ära tegija? Kus nii? Tegemist oli ainult inimesega, kes kõik meie nii-öelda siis varjatud task listi ära tegime. Meil oli kõikidele silu loomijatele mingid ülesanded, et nad saaks käia, teha, aga on see kui tunned mõne puhul jäi aega väheks. Nii et, kes on veel saamata? StoTheR! Just täpselt, palun lavale StoTheR! Et... Oh, sisse! Ma mõtlesin, et minu probleem on, aga ei ole. Seda ei... Ammu käed ärisid, ma hea. Pärast tahate näha, mis siin käe kirjas. Siin peale kirjad parim sisule ja hape Hypertownil. Nii. Aga hea, ma annan sulle karika kätte ära. Ma annan sulle mikrofoni ka, siis on vähe lihtsalt asjad ja rääkida. Nii, palun. Issad, see on küll nüüd suur, suur au. See, puhtalt, ütlen selle veel, et see on töövõit. Tegelikult ka, sest sa oli aega, kes tegi kõik asjad ära ja ära täitis nii nagu pidi. Sa näite siis lubi üles. Äge. Mul ei ole selle vastust midagi. Ma võin ühte stoorit rääkida, kuidas ma pidin selle ikkagi karikaga, ka selle suure karikaga, mis seal e-spordi laval on pilti tegema. Ma pidin ikka ruttu sinna jooksma ja merja peaaegu oleks võibolla keegi järgi saadetud. Tegelikult sinna ette väga ei tohtu pinna, ta läks kõige lava ette tegi karikaga pilti, aga seal tohtu olla. Ma ei tohtnud seal olla, seega ma ei tea, aga... siit üles on oli. Aga siit üles on oli, tegelikult ma seal oli tükke minja tõuliselt mõeldud, et karikas pidi olema. Aga... Ma tänan sind, võtan selle suga ära, ma annan selle mikrofoni, ma annan sulle selle ka, ma tänan sulle pilti. Ja te võite juba kõik tulla siia ilusti siluloojad ja korraga lavale, siis saavad inimesed teist pilti teha. Kõik, kes midagi siluloomisega tegemist, ma tänan, mis pilt, rahu. Paname siit, karikas on kõige tähtsam, ma arvan. Väga hea, ma editin pärast ära ta pääsemast. Nii, ja palun sisulööd, jah, ma juba nägin, et osad tulid, et StoTheR jääga siis lavale ja saate tulla, et täiesti, kes tahab pilti teha nendest sisulööjatest korraga, kes siin on. StoTheR ei väit! Kes siin on korraga laval, siis võite tulla lähemale ja teha pilti siit täiesti lava eest, et aitäh, Tomsik ja palun, tule edasi ilusti. Remi, palun, väga hästi, järgmised on meil... Kossun aplaus! Tšau, see oli juba, väga hea, kes on kuud on? Joosef! Hästi, kus on Signe? Kanus! Nii, laud teil, kanad ei ole kanus, jah? See vend on mingi hüppes kuhu aeg, jah? Ei ole, jah? Tulge lähemale, siis... Ja ma ei tea kauts, et... Oota, ma nägin mikrofoni vaata võitsa. Et selles mõttes, et... Tolks, ma annan sulle mikri, et sa oled meeskonna kapten. Tere! Et... Kas sa tahad öelda neile veel viimast korda midagi? Aitäh kõigile, kes on tulnud! Kindlasti! Väga polli üritus! Shout out minu poolt Gamers Guildile, kes lauamängu loovutasid. Warhammer väga cool tundub. Pole mängid varem, aga on olnud plaanis. Ja kindlasti me kõik oleme õnnelikud, et me saame siin laval olla. Teiega juttu rääkida ja aitäh teile! Nii, aga viisakusest tekib kumata. Tänan! Minu poolt! Tänan kui minu poolt siis kõike, kes siia veel tulid ja kindlasti nad ei lähe siit kohe ära. Näete kindlasti kautserit laua ammengimas, Tomsike kindlasti tribid ringi, teh pilti, isegi silmade kohta. Aga mina tänan teid kõiki ja... Nautige veel melu. Aitäh! Ja aitäh Iisile ka! Aga aplaus tal! Endale ma aplaus. Pagarile ka. Tubli poissel.